Ҫӗнӗ ҫултан Шупашкарти полицейскисен ҫӗнӗ пуҫлӑх, Валерий Жуковец полковник. Кӗске хушӑра пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва улӑштарма ҫук, палӑртрӗҫ ларура. Ҫапах та сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан преступленисен шучӗ 17% чакнӑ. Вӗлернӗ, пӗлсе тӑрса хур кӑтартнӑ, ҫаратнӑ, ҫынсене тапӑннӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене пӑснӑ тата ӳсӗрле руль умне ларнӑ тӗслӗхсем ытларах тупса палӑртнӑ. Ҫапах та лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарма май килмен. Иртнӗ ҫул 491 авари пулнӑ пулсан, кӑҫал 642. 800 ҫын аманнӑ, 24-ӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Журналистсем инкек шутне чакарас енӗпе хулара мӗнле ӗҫсем тунипе кӑсӑкланчӗҫ. Валерий Жуковец Шупашкарта Хӑрушсӑр хула программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пынине палӑртрӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва ятарлӑ органсем сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, Шевченко урамӗнче час-часах авари пулакан вырӑнта ҫул ҫинче ятарласа чӑрмав тунӑ. Малтан палӑртман пулин те хула администрацийӗ укҫа уйӑрма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне темиҫе зебрӑна ятарлӑ ҫутӑ хатӗрӗсемпе паллӑ тунӑ. Ҫакӑн уссине туйсан ытти ҫӗре те вырнаҫтарӗҫ.